E tumeke tonu ana ngā kaimahi kaunihera ā-rohe i tā rātou hui ohorere ki te Manatū Taiwhenua inanahi. Ko te kaupapa o taua hui i tumeke ai rātou, ko te kōkiritanga o te pire mō ngā wāri Māori. E ai ki ngā kōrero kua tae mai ki Te Karere, hei tērā marama noa iho nei, ka kōkirihia taua pire e mate ai ngā kaunihera puta noa i te motu ki te whakahaere pōtitanga motuhake mō ō rātou wāri Māori, arā, hei te wā o ngā kōwhiringa pōti ā-rohe ā te marama o Ākuhata 2025. Kei a Mārena Mane te roanga atu. E kahakina ana te pire mō ngā wāri Māori. Kei te ohorere ahau, nā te mea kei te hiahia te kāwanatanga ki te whakateretere i tēnei whakatureture, inā hoki kare ō hāpori i ngā motu kia kōrerotia. I whakamōhio atu ngā kaimahi o ngā kaunihera mai te Tari Taiwhenua ka tau te pere mō te pānuitanga tuatahi hei ngā wiki tata nei. He nui ngā mamae i taku um hāpori um but it was it was a presentation that um made me feel sick to my bones. I toro atu a Te Karere ki te Tari Taiwhenua mō te pire, me te aha hoki, he aha ai kāore tēnei take i puta ki te marea hei wānangatanga. Kua kite atu ētahi o ngā kaunihera e mea atu ana, ka haukoti ngā mahi a tēnei kāwanatanga, kei te ū tonu rātou ki ngā take wāti Māori, ā, nō reira, koinā mātou e tautoko atu ana. Ka whakaaehia atu te pere hei te marama o Hūrae. A muri atu me whai whakaaro ngā kaunihera kia tū he pōtitanga motuhake hei te Oketopa a tērā tau, te wā o ngā kōwhiringa pōti kaunihera. Koinā tāku e mea atu ana ka tango ake i te mana mai i te rahi, ka tukuna atu ki ngā ringaringa o te tokoiti. Nō reira, me, me mataara tātou ka tika. Ko ngā whakarerekētanga mō te pire he whakawhāiti i te wā tuku tono, me te whakatōroa ake i te wā e pōti ai te katoa mō ngā wāri Māori. Oh, kare au te āta mōhio kei a Himiona Paraone tērā minita, hoa minita tōku, ā, te mana whiriwhiri whakahaere ērā momo hui, engari tē mōhio ai. Look, I think first of all it's really important to listen to what the councils are saying. A lot of local government aren't supporting the referendum. I think that it's distracted from some of the amazing work that's been done. Kua toro atu a Te Karere ki te Minita Kaunihera a Simeon Brown kia kōrero mai. Mārena Mane, Te Karere.